Pekudei Sheva le Lamezar Limania Yomi Olaf Bara Johama Dearlata Begin Deahi Khaya Darga Temina Darga Behai Nefes Defarha Mina Itzi Esteri Riha Leiha Za Kama Liman Ya Yom Yomi Kama Darga Temi Nana Ukha Li Kaze Vadai Nefes Dahaya Nefes Dahahim Dahaya Kadisha Bela Misitra Akhara Vera Ihu Yisrechu Hamayim Besifra Dekhanot Yirasmun Maya Dezara Kadisha Rashimot Denefes Dehaya Beta Rashimot Deat Yo Ji is Kodam. Yud. Yud Shem Besifra Kadisha Semiko Sear Rishumin Alma Beofi Yofes Al Haaretz Eliyahu Detas Kol Ha'alma Be'arba Tashin Mekhevei Tatamim Vehahu Gezirot Yama Kadisha Ve'itz Terech Letachana Ner Kursheya Ulakara Vechumei Kursheya De Eliyahu Ve'im Lav Saret Takem Ve'yifra Hataminim Hagdolim Tigrim Elin Arla Ofriat Gezirot De Arla Ofriat Levatar Ve'itnot Dechar Venukva Ve'et Kol Nefesh Hachaya Haromeshet Da Reshimu De'at Kiyama Kadisha De'ihe Nefesh Chaya Kadisha Kika'amran Ashrei Sharches Hayamim Miyin Ilayin Derit Mishachen Legaba Reshimot Dak Ofgit Dak It Shemo Israel Birshimon Kadisha Vedakyu Letata Kivana Didnon Rishimit Kadishin Leiste Mudan Ben Setar Kadisha Lesidra Achayara Dimshavo Of Israel Rishimin Leiste Moda Ben Kedusha Leamit Of De Oboda Zara Deayan Misifra Achara Dimsharva Temat Deitmar Udma Derashim Lon Hachi Rashese Veire Veofe Dilchon Lefifre Veofe Deame Ofde Oboda Zara Zaka Hulakhon De Israel Baruch Adonai Leolam Amen ve'amen. Chazak Baruch. Result of within. Mai ka ei sa ba. Pathen chu loupina chang hen lang. Amen. Kin pa hi chom lam thei ta hung chal ding tin. Ni chu ka bia pa, keini in, ka bia pa koma, na jong phat na nei. Na man dam ka tia le piang na, nangin bia, nangin na man na le, a pha hi le tin na. A chom lo lo ma ka bia pa sei ding pum a ti le. Insung bia kei chun, kin jouse kin kan kila di jing tin. Insung kin nang ipi a na. Nang ka chaina chu, rapa su in, ka chaina, in chi thau na. Ai, kin chu ba mi, a um hi. Ngailutna kichang in. Tumasang in jong mi ding in cha hi jong le. Hilai a, ka bia ten in tha, ana la u ta, ki khom na hi. In tha na la ngai le, kipah ten houbung mipi te to, nukah bai na bol pi ne. Chang lo hin ten houbung mipi ne, ni na khat pi ne. Na ban hin kong hin. Kipi dehset, kitao hite. In tha ini na ban uva, kipi dehset naosen, in tha ini ti bin hile. Thupi pe hin, di da pi na, te a kipi khom na tham ti le. Naosen jinga, aboina lou dinga, tun tha ai kin pau, brick is khat iti pau bol pa. Ken ani. Thil dang ka sia, aga ai ding, yang tu um dehset ding, yang bol siu pa tu. Na, kipa min, naosen nu hin, naoni nu hin naosen na ma na, damthei hon in tin. Pa na ngen hin insung hi ka gel a hile. Amo di di Israel, nu bai pa te he ki lo la thum da chan ni di. A thim khat te bu chan hon ni. Vang, chum bia, vang khat na hi. Hem tin, insung na hi. Di la chan ni ki jong hi, family jouse cha le nao kidei. Mi jouse hi dei. Ahi. Mi jousen kidei soh kei. Kei le hiche chung chun tham kidei Israel gam a, i lhun teng le, nao nei di kiti ka kha kithanum chu. Ei bang chu ni la lhun a chu nao khat kinei ve. Ei le, kinei kit ham ta, kinem ta ma le, i grant ki kichai tam ke ta lou na. I ye ye vang i thei ta lou ai chu. I kinem le chu mo in nei la, bu. Mai thai mu lou, ha sa thi mai ta chu. Ya, chu ipi ham ti la sei nu ba, ka thu chai hoi ten, na ngai u na, ka ham lou ya hi, peu peu ti la na na lou. Kiphat lam lou in, ipi ham ti a le. Ka kipah uvin. Insung te, jinga ho tu ni, jinga ho tu ni la, ni kipa pu wa hi. Jing lou la ho bu pi ke e. Hung thei chan ni wa, ni kipa pi ki du chu. Kan kit le ni thei ni hin, kit le, aban hin, in ni te hin tuni ha, tuni wa hin, em pa na jalin, hung khom chan, hung khom chan ni ti jong le, em kong khat khat, la so khom te ti em kong khat ti na, chu he em ne la kui ma chai ko lu ding. I bon vai nge su ke le tu kan ti ni ti ni hin. Ha, ti ti hin ti le. Ga sei be nu tu. Hem tia le. Kei hem. Tu sei le sa ti yong ti pui. Yong le. Hem phat lam na ngan ni ka din ni. Yesu, Yesu na ni. Ka bia pa hi, ga sei ni na chu. Pin bol in kha, a khang in kisei nang hile. I pa kidin bol ta. Na. La sei nang. Em la, hem tu to no ta he u kiti le. A kiti bia wa nga hi hem la khang kiti ai. Na, a kiti tu sei la sa yung ti hem. La sei ti nga le hem, tu sei ti la ka, um ka hem ti ai. Ei ong hi, tijat na na kiti mi tu. I pa te liang khat kiti ai, na, mi a hen, Meitei te hen di, a wa na chak pu mi le ti bang khat ong na. A hen chu ni pi ham, sei ti ni tu, pu sei lo ti ngai le. A dan na. Ei, ni le chak ong ti ni pi ham, i bu nga um di mo khat la, ti a tu cha mi a ki hi. Nang le, na ka bia pa na. I sei ti, ka sei ti, o ma le. Ni he ti. Ka bia pa hi, ni vang pai ka ti no. Ma ma na vang pai, cha te o, i dam se din. Pasal nga ham ni ham. Pasal nga ham. India langa ti da, Israel gam an ti. Ni vang pha ta. Vang pha ni ja, ja ti ni ti na. Ni tam ta tu a cha, pasal khat se se ni yo. In ki pumi thei lo wa, a cha nga hong ni. I ye la le vang pha na, na, ma vang pha na, na ni. Cha ti a, a ni na ka ni, cha ni ho ko ti ko na cha ka, ko ni ka ni. An ki pumi na ba na. Ni ni phone jong cha pa ni pe na ko ni. Cha pa ni hoi ta kha in ti na. Ni cho he tham te a vang phat na. A thi phat le cha ni. Cha ni la so ni ni. Ni jong le, na sei be se ni chu ni gel pu in. A chom lam ta hi chan chu kan sei tan tin, tu hin, Ralpa pha hung, Ralpa pha hung tin, thupi pen cha mai. Jinga, boinum ni hela, tua, lekha in sim mong wa mani, boinum ni hela, jinga i chal ham thei ni, Ralpa, tu hi su tu ngai lo, tu chu, Phattheina hung tan te na. Ei ban pen ka tin, Seattle Ismail kipa um, Pathen lungset jal a, ja, lin sei bang in. Mai thah khat imu kit tauvin. Ka jal in sei tu leiset a chapang pasal hung pen teng ahile kipana ding e tin. Tuni nikho kipana ding tah ahin. Ka jal in sei tu kipana brit nila kibol naosen toh le hon tem na jal toh. Chutobang um sagi mo, um mo tha olam vannoi mihing ten het pha lou se. Tunia, Parashat Pinchas kajih neo khat in sei kati hi. Parashat Pinchas a imu chu ipi ham tia ahile, Bnei Israel ho, Midian le Moab numei hon ahung ikhat uva, ahung lhep lhah uva, achaina kitang thau chu, ijat ham tia. 24,000 pet pet na thi u ahi chu, mi 24,000. Chuva chun hisap in ahile chun lungdon um tah khat chu, 24,000 mihem khat, Makkah khat na thi kiti chu totna hilou chu. Ipi jeh a Torah in Vayetze Israel le Baal Peor ti chu. Baal Peor muna, tabang thil ana soh ta. Ihet sa ma bang uva, ipi ham tia ahile, Zimri ben Salu hunga Kozbi bat Zur ala a, lupia, aning kai het tau chu thusim. Uva Pinchas sunga hung dot ni hon, ni hon a. Hiche kikah Moshe abol kah meimei kah chu. Hiche Moshe kah meimei chu mihem 24,000 ahinkho bei. Chuin Pinchas hung lou hon a hung dot dih lou hile. Leo, ijat a thi be nalai dem, kihe lou chu. Chazal hunga Chazal in Pinchas hu Eliyahu Hanavi ti chu. Pinchas Eliyahu Hanavi hi. Hia chu Pinchas in kalunghanna pa asuhdai jeh in, keiman ka berit pa kakitepna Shalom pa ma kape ti chu. Hia chu Chazal in sei chu, ei ti adei tai chu Bnei Israel, ei ti adinga. Tonsotna, tonsot ti pa chu thi talou ding tina ahi chu, hia chu Pinchas thi talou ahi chu, Eliyahu Hanavi thi lou hi la ta chu, ikhat tou pe chu. Ahile, chuva imu chu ipi ham tile, ama hi Brit Mila mun tina, hoilai mun hi Brit Mila umna jouse a kikou ahi chu. Ibola touna kikoi pa ama, Malach HaBrit kiti ahi chu. Ibola kikou ham? A reason pa chu ipi ham tia ahile, ihet ding u chu, koi hi theng a, koi hi theng lou ham ti hetna ding hite chu. Chu khat hi a. Anina chu ipi ham tile Carmel lhanga Pathen koma complain ko pa, Ribono shel Olam ven e ti chu, nachaten na Brit Mila pa adalha tauve ti chu. Jan thumna Pathen hunga ahinga lah tou ta chu. Ibola Brit Mila kikou ham tile, Chazal khat khat dungjuiya, Yesu rum rum pi ahi. Ipi sei uvam tia ahile, ajeh chu touna ikoipi uva hung ta chu. Akinungle teng ahile, kachaten Brit Mila ajui na uvam, hinge ajui uve. Ajui a le ibola Carmel lhanga chu nung complain ne ong, hiche na ding chu hite chu. Akhat chun le, ahipoi ti chu thilpha bolpa jal a chu. Hichan gei dinmun pa chu kipe hite chu. Hiti chu Brit Mila toh kashur hina chu jeh chu. Koi le a Brit ahi ding bang tah venga chu. Chazal in sei Israel gam a peng nalai gam pa ma pot lou. A Brit ahi ding bang tah venga chu. Malach HaMavet khutna hinkho bei lou kiti chu. Eiho dinga thil len tah ahi ta chu chu. Hia chu Brit in ti teng ahile a Brit pa chu koi a hung kipan ham tile hiche Brit pa ratification hin bol chu. Ipau Yosef a pat hi ahi chu. Ajo ahi chu. Potiphar jinu in jat jat pe banga kiveng doh chu. Veleu hen. Adeh sena chin sei teng ahile Bnei Manasseh, Bnei Ephraim kiti ho dinga. Hiche phung 12 lah a, Yosef sung le chilhah hon. Ahina thei chana chu Brit pa hi, Shmira pa hina thei chana hi kigot ngai. Ipi bola kasei ham tia ahile, Parashat Pinchas a, Banot Tzelofchad ho chungchang thu ahin sei a. Ipi sei. Tzelofchad chanute chu hung uvin. Moshe Rabbeinu koma, kapau lah abeitan, chanu ngai dalha uvin. Ahile, nakhala kihom din agam in lhun teng uva ahile. Mana toh ineh bang mana la um talou ding. Agam in lhun teng agam kihom din, kapau lah abeitan, kihom u lei ngan chang. Ipi a chu lou kalou a, ipi kaneh diu ham ti ahi chu. Athusei u chu dih chu. Moshe Rabbeinu Pathen hin dong ing kate ti ahi chu. Torat Moshe hunga lekhabu Torat Moshe kitin. Doh ngai ham Pathen doh ngai mihing se khel a mat thei chu na. Mipa chu athi ta hile achapan agou alo ding mong hetsah ahinla. Achapa neilou, achanu in alo ding chu la, gamla jong chu. Ibola Pathen gadoh ngai ham ti. Ibola Pathen gadoh ngai ham ti chu. Answer apepa chu ipi ham ti ahile. Ahi chu. Gemara Mishnah Shabbat a kimu chu koi hile. Shabbat palkeh a chu. Nachala pa mu lou ding ti. Ahile. Tua ma chu ipi ham jeh a Shabbat aga palkeh chu thing aga tan chu. Tua chu sunga sei le aum hi chu. Ahile kapau chu ipi ham achonset a thi ati ipi ham. Thing aga tan kha a thi hi ti chu ahinla. Leshem Shamayim hi ti chu ahi chu nei. Israel, Bnei Israel ho chun amu uva, Shabbat palkeh ho chu ichan gei gotna amu uva, sunga kisei ding dan chu amu uva, tijat a hin koman uva, bana pana Shabbat apalkeh louna ding uva, Mesirut Nefesh neitah a bol hi chu chu. Hia chu Moshe Rabbeinu in, mihing in Mesirut Nefesh dihtah nei chu alunggel a, thanopna mong mong, alunggel a kipehdohna mong mong anei, aneilou chu, kon ahet, Moshe in ahet lou chu, Moshe Rabbeinu in ahet chu, Pathen bou chu. Tua chu Shabbat ni a thing aga tan chu, Leshem Shamayim mong mong hi ham hilou ham ti chu, ahet thei ding chu koi ham, Pathen chu. Tua chu Pathen adoh ahi chu. Tua Pathen in, ahen, athusei ho dih iti chu. Hia chu Nachala napeh ding chu. Nachala ijat chang e. Nga, tuni sap te. Ama hing nalai hen lang le, Tzelofehad chu hing nalai le. Agam hung lhun a chu Nachala gam chu ijat chang ding. Khat chang ding chu. Ahivanga Leshem Shamayim nei a. Kiddush Hashem abol a, Leshem Shamayim thi ahi ta a chu. Shabbat in thing gatan na le. Pathen min thing suhtheng na ding abol a chu. Barakah mu a chaina, achanu te ho numei nga hingdoh, numei nga in, Nachala khat khat alo uva le, nga chang ahi chu, khat chang ding pa nga chang lou ahi chu. Ahile tua din thah hung potdoh kit ta chu ahile, gam neipe tauve, Nachala neipe tauve, Nachala neipe tauva nahiu le. Ahile keiho ji nei nailou ngen kahiuvin. Phung dang khat toh kicheng tau leng, kapau gou chu phung dang chang ding tau hung ti chu. Moshe Rabbeinu in ipi asei. Iti a chu napa, napa insung mite toh bou nakichen diu ahi ti chu. Agou nalo theina ding uva. Hia chu ipi ham. Tzidkaniut nahiuve ti chu numei. Mi kitah. Pathen he, Pathen ging numei hiuve ti chu. Tua chu Torah na min khal khal u, ahin hat lut chu. Ahile, Chazal in sei chu, kum 40 jou nunga ji nei ngen ahiuve ti chu abon uva. Mihem kum 40 jou nunga ji nei chu cha nei talou chu, hijongle. Pathen a kitah uva, apau min aman lou dinga pan alah jeh uva chu, Pathen in vang aboh uva, kum 40 jou nunga ji nei vang abon uva cha nei soh kei u chu. Barakah mu ahi chu, chu. Torah a phung dang hita numei ho, sei kha lou chu, Bnei Manasseh te bou ahi chu. Kidang tah na ding ahi chu. Thil kidang tah ahi chu. Ahile, Rashi hunga, ibola Nachala pa chu hung thum u ham ti chu, Parashat Bin Gaza. Ajeh chu ipi ham ti ahile, Yosef in agam thing angailut banga chu, Banot Tzelofehad in agam angailut u hite. Bnei Manasseh te gam ngailut dan jat chu um hite chu. Kidang tah tah chu. In question kadoh chu rega. Iti dan a Yosef in agam angailut ti chu iti le thei ahi chu. Pathen in khatvei ihin lhatna hin lhatdoh diu ahin. Egypt gam a kona napotdoh teng le kagu kachang na naheimil lou diu ahi ti chu. Ahile, hiche sei jeh a chu, agam angailut hi imu ahi ti chu. Rega het hahsa ta chu la. Hita chu sei ding ahile ama bou jong. Asopi te phung som le phung ni jousen jong. Alung u kipohdoh ding diu chu la. Agam ngailut u chu la. Ibola Yosef chung bou sa chu kisei. Ahi chu Yosef chu, atirutz pa Yosef chu. Asopi te ho le, ipu ipa te ho. Egypt a kum suh masang a Yosef chu sohchang masa ta chu. Gentheina tin teng a thu hahsatna jouse thu. Egypt gam chu ichan a boh ham ti ahet chu. Agam loupi dan pa chu ana het ta chu ma. Ahivanga ipau Jacob le insung mi ahung kum suh uva chu. Ipau Jacob ipi bol e, Yehuda pa. Tin lang Goshen gam a Beit Midrash gatung masan galut nai ti diu ahi ta. Beit Midrash a galut atun phat u ahi chu. Chujou a bou hung ahi chu kibbutz a. Group a hung ahi jeh uva chu galut pa chu ichan gei a, ahi khat pa, amat phah nailou chu. Yosef in ahile amat phah ta chu. Achangseh a thu ahi chu, ahet phah ahi chu. Hichu koi chunga hung chu ahi, kon amu phah be ahi, Manasseh. Ajo ding chu. Manasseh in mo chu hoilai mu thei u, Sforno in asei a, agam Nachala kihom a chu. Jordan gal langa chu phung ni na thum chu Reuven toh Gad ni. Ahile Jordan gal langa thum chu Reuven toh Gad hi a. Mose in ama lunggel a Manasseh te keh khat apeh kit. A question chu, thum lou hi lai bola pe e ong. Answer chu ipi ham tile Mose lou hi. Agam ngailutna kiti hi Manasseh ten asung uva anei u hite chu. Agam ngailutna asan jeh a chu, agam pam Jordan gal a um ho si, Reuben toh Gad phung ho chu agam toh kibur anei jing na thei ding uva chu agam ngailut khat Manasseh te chu kikoipi ahi ve te chu. Alam hil jing dinga, agam ngailut dan pa hil jing dinga. Ahile, hichu Sforno hi ahi chu. Ahile tua Banot chu le khat anumei ho jeng jong hi kit nalai chu agam ngailut dan chu, achu Nahalat papa minu aman de dei, oi, gam chu kihop di le kihop la. Tunia thil nal tah khat kamu chu a, Mefarshim hon asei kha. Iti dan a Bnei Manasseh chu aphung, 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 atum tum a kisei ham te chu. Hichu ol le sei tau te, tu sei phat e. Tua sei nom pau chu ipi ham tile, agam ngailut cha chu kimu ta chu. Ahile khuta Yosef a kona gam ngailutna pa kimu ding ahile. Ibola Manasseh te chu atum a kisei kit, Yosef in jong cha ni nei chu le Ephraim ho jong gei kit ta. Na hon hi nai te jong. Ephraim te sanga Manasseh ten gam ngailut jo kit na, apau thakhat le ahile pi la. Answer chu nahet ding u chu ipi ham tia ahile. A khidush kape pa chu naosen damna ding le nu hung damdohna ding tin a khidush pa. Manasseh chun Egypt gam a um uva chu Ephraim chu anaopa joh ahi, achun atoh lou chu. Apu koma ama pau Jacob koma um a. Asun jan a Torah sim chu. Hia chu Egypt gam chu chana bu ham ti pa ha jasa nei behseh lou chu. Apu pa koma Torah sim ding in la. Manasseh hi ahile apa kithopi ahi chu. Agam vettupna dinga. Apa kithopi a Torah asim ahi chu. Hia chu ipi ham gampam a potdoh. Egypt mite lah a natong kiti chun ichan gei ervat aboh dan pa chu amat pha Torah ajil ding chang chu ahet pha ahi chu. Hia chu Manasseh chun Egypt gam aboh dan hetna kona chu agam thing ngailutna pa chu anei dehset ahi chu. Argasa, hiche pa chu asunti lhahte chunga hung kipe son hite chu, hia chu hung i na hile. Agam i ngailut dan u chu. Ahi ma ahi ta chu. Ahinla a problem pa agam i ngailut dan hi la ahi chu. Jou le nal a agam i ngailut kigot u khat. Ani na ipi ham Torah beh a agam i ngailut kigot u ni. Chu gihthei lou ahi chu. Torah toh kitoh agam ngailut ahi chu. Chu chu, i pau Manasseh a, Zelophehad no. Zelophehad chanu te hi a. Abon in ve nang hile chu. Pathen thu toh kitoh agam ngailu hiu chu. Pathen thu beh a. Kin agam ka ngailu a kei Zionist kahi ti lou pi a. Ipi ong. Agam ka ngailu te mo pen kichai hilou ahi chu. Thal choi ta ho le na kichai. Choi tang kho lou chu. Na ngailut dihtah nahetna thei dinga chu Pathen het ngai chu Torah pa. Agam ngailut ding dan halakha neipe oi chu. Iti chon ding ham, iti agam a hinkho man ding ham ti pa Torah neipe oi chu. Hiche toh chun kitoh lou hela kei agam ka ngailut ti jou lou chu. Atamjon ti chu achepi ta chu. Agam angailut oi vanga sli lit langa che chu. Ngailut ding la Pathen thu toh ache ngai chu. Hichu adih ahi chu. Hia chu Bnei Manasseh te gam ngailut dan pa chu jat chom hite chu, chai sei pa chu. Achu, eiho kiui lou, Mefarshim hon sei pi, oi chu Sforno, hia Rashi, hia mun tina, kimu ahi chu. Hia sei nge, agam i ngailu ve, Manasseh hinan, agam i ngailu tauve, ahinla, i ngailutna pau chu, Pathen thu toh kitoh a sei ngai. Chu chu seinom pau, Pathen vaiboh in tin, amen. Ato pe sei lou, chu chu. Naosen damna ding, nu damna ding hen lang. Amen. בית מדרש, itup jouse בית מדרש, ישיבת כוללים, מכון לגיור, מוסדות רוחניים jong le. Kitundoh jong le Pathen vaiboh hen lang. Amen. Hilah a kipumkhat a kingailutna hung um a. Agam ngailutna dihtah pa, Pathen thu toh kitoh a ngailutna dihtah pa inei uva, inam sung uva kipumkhatna le kitahna. Lepche lou hela kitahna pa hung umdoh na Pathen vang ei phungvuh ta. Rabbi Hananya ben Akashya אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, כל מקדיש עדים עמם. ויקרא ויקדש שמיה רבא. אמן. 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 Golan jong hin, ateng le jong, Naote ho jong, cha ho tampi pi ahin nei diu. Pa pi um e. Phabep a jong chu ka kisun a, kisun le hin Simpson, jinei pet lai, jinei dinga i ka che lai uva, sei dinga nei ngan seu in. Ahinla kana seidoh thei pon si pen a. Ati ipi jong chu nom pon ahinla, kana kisun le hin na si pen a, nei ngan tin diu. Atunia, Hangsing te mi tamte jong hi po ding se lai. Ahi a Hangsing te a toh chom bale a i ga um diu ahi pon. Ahinla, cha jong tampi nei uvin lai mi pa hai. Adang ho in cha tampi pi ga mo nei po ve na. Insunga i ba kha um in, gola nong cha tampi anei in, upa nong cha tampi anei khin in. Aban le hung pe pe ding. Hung din doh na thupi pen khat in sei kha. Nu hi, atamjo kana ngansi jiu hen na, keiho ucha momo. Midang in, nanu ding jong la nang jong ding kit tang uva iti jiu hen na. Kei nu ipi bola ka dinsah ji ham tile chun kapa ana um talou jongle, kanu chu kanu toh kapa a ti um a ka koi ji a chu na. Chu jouse chu ama ka ngansi jing ji hen. Ateng le jong, tute hen lang, inkote hen lang, koima cha lungong ka sulai, thai jou lou mai thei chu. Chu nei na hethem u hen lang. Tute jong lhase jong um mai thei u, tute, naote jong tampi lhase jong um mai thei u. Pate hen lang, tute hen lang, koima lhase tampi jong um ding. Achipa chu kana mitmo na hin tin. Ahivang chu, kanu, ka masanga kana koi jing pa chu, thusei ding hen lang ipi jongle. Kana koi jing pa chu, khoh kasa ding kit pon, ajeh chu ipi ham tile, ama tilou chu, ka chunga koima cha ka nei thei pon na. Ama kana ngansi ja chu, kei hi apang jou poi, kei hi akhuti poi, tia nana lhase kha uva, ni na hethem soh kei na. Phat khat le nikho jong khel in tin, kei jong hung kido lou in kating. Tupet lai tai, ka lhahsam na kikah, ho lam nei ti, ka lhahsam na tampi um in, ka lhahsam lai tai. Ahitile, ka kinepna chu nikhat le ka hung kido doh kit le kati na. Pathen in vang eibol in tin. Tuni lha, chapang, naosen, jinga damsel a, beit in nei thei diuvin. Pathen in veng hen lang. Pathen in ba kha pe dinga hung jouse jong ibonchauvin. Ama jal in malsomna ichan thei diuvin na. Acholang pa, chalang hi, eiho kona khat ta hi ngam lo. Asi, te um mai thei, ei khat te um mai thei, ka nei thei, athum nau amu lo, mi dimset. Acholai la.